Aboni bagwi chwng paiphlaiya hambai chini TTADC EM Madam Dolly Reang. Tini 7 September chasal eba Saturday ni salo haino hai satai kwlaio Tripura haste gwnangwi kwbang kuk watwi bangma bai twi lomwi nok baikha tei tongna chana thai kwrwikha. Aboni bagwi dal bidal hapangni bwkhaktwibo chubamung rwjago tei thwngkwrwng haparo tongnai eba thwngkwrwng bodolni bisingtwibo nok baijak relief camp o tongnai lukurokno chubachu rwlaimani. Abo hai khlaino aphuruni simi TTADC hapangni executive member borom gwnangjwk Dolly Reang chubachu rwui phaimani jotono nukkhwna norok. Tini haino hai abo hai khlaino EM borom gwnangjwk Dolly Reang joto Tipra Mothani chubamung bai Omorpur subdivision ni 13 amchai eba 13 BC Bolero pickup malkhung thaisa twlangwi sana thangkhe mairum, thok, dail abo hai rokno chubachu yapharkha 13 eba 13 amchaio. Sana thangkhe Burburia, Malbasa, Purbo Malbasa, Pochim Duluma, Purbo Duluma, Kedarnal, Bumrasora, Dalak, Lalgiri tei Kurma, Rajkang, Uttor Chelakang tei Paharpur abo hai 13 eba 13 amchaiono thangwi chubachu yapharmani. Omo Tipra Mothani bwkhaktwi chubachu yapharmani naharmung wngkha watwi kwbang wawi hasteo twi lomjak, nok baijak, mai machaya tongnairokno to kwbang kuk lukurokno chubakha. Haiphano abo hai kami bising bising kwbang kuk Tiprasarok kwrwi nukhung tongo. Borokno bo haino Tipra Mothani joto adongrok uansukmung naharkha. Kwbang kuk rwui manya phano je yak chuksa kwrwi nukhung tongnairokno chuba layano hwnwi chubajakmani. Tini chwng chini 25 Notun Bazar Malbasani EM Madam Dolly, TTADC ni. Bo chini twi lom paimani jotono oro jagao chwng chini bisi kaisani, Malbasa, Purbo Malbasa bisi no mairung 10 kg khlaiwi 20 poribar tei dail, thok jotono rwani phaikha. Boni bagwi chwng paiphlaiya hambai chini TTADC EM Madam Dolly Reang tai chini district ni President Asiram, borom gwnang Asiram Reang bo phaijak. Hai hwnwi ang belai kha tongthokjak chini Mayung Warai bazaro, Koli bazaro kaisa kisisa phano joto kwrwino jotono roi maya phano bo oro kaisa chubachu aswkno hambai jotono. Sai mano, chini o watwi phai chini nok rok lombaijak, nok baibaijak, bangmani chini borok ni khoti wngjak, tama chini borok tama wansa joto ni khoti wngjak, hani bagwi masa manungya bo tongo. Nok nosto wngwi thangnai bo tongo, hani bagwi no chini madam, TTADC ni wngwi, chini madam Dolly, bo je boni mansak, Tipra Mothani twiwi thok, dal, mairung khe rwphaijago. Tipra Mothani wngwi norokno bai khe rwphaijakmani. Acha. Omo norokni thai eba norokni amchai boro? Chini khe omo Omorpur, 42 Purbo Duluma Panchayat. Oro tam khlai bakjak norok sai de man norokno oro je bak phaimani, tam khai bakjagwi tongnai, tabuk bo bwswk bakjakno bahai khe khlaijakno sisi norok? Party ni rang bai chini madam rok phai. Party ni rang bai norokno rok phaimani. Acha. Omo tamo norok bo jaga bachai kok sai tong? Omo khe Purbo Duluma bisi. Omorpur. bo khe aini mwkhak twi phung ya, TTAG ni mwkhak phung ya, skade. Okay, madam. Chini Tipra Motha ni party, chwng join sa rang chuba laiye. Chwng bo tini o elaka basi. Acha. Jara nuk baiye tongnai, jara relief camp o ma tongnai, borok to ang ni jephano chuba phaiha, 25 tarik, 26 tarik, erpore chini Honorable EM Robindro ni netritwe phai chuba ha. Jara borok ni bade o, tini para o gorib, tini bwsak bang khe tongnai, abi khe randi bamui tongnai, widow families, aboni khe ma tongnai rok, barok ya buya puklai tongha. O sohai poribar rok no chwng je yak chukmon jora o chwng tini chuba phaimsi. Chini loge chwng manwi twima items khe thao tongo, dail tongo, abi khe mairum. Boso chwng twi chuba phaio. Erpore khlaio chwng korbuk chubanai, tini khe chini Omorpur TTADC ni bisingo Notun Bazar Malbasa constituency bisingo. Chini Omorpur o 12ta VC tongo, chwng 12ta VC no tini cover khenai. Madam, tei kaisa kwcharo sana muchungmani, tabuk je omo hai yapri sejakmani chwng to dal bidal twiwi je NGO wngthwng, je thwngkwrwng haphar bodol twi omo hai khe bagmani nugo. Hwnkhe Tipra Motha tini je naharmung, je omo naharwi bagmani, omo naharmung tamo tong? Chini nahikmung le je somoyo dopha crisis o tongo, hamya chaya tongo. Chini Tipra Motha ni ideology se to serve the people. Let's serve. Hwnkhe bo jaga o tini o aswk chwng jibono chunglaiya. 25 bosor yago dongha, 30 bosor yago dongha, tao disaster wngwi thangmo. Chwng jibono kolpona khe maya ne. Abo panda chwng jotono no kaham khe nokbai nokbai chwng rimchu. Arpho asole possible wngya ni karono chwng Tipra Motha ni ideology, Maharaj ni ideology wngha je crisis somoyo public bai to stand up with them. Abo se chini abo nahikmungno twiwi se chwng tao bisi bisi chwng guriye chwng boklaiye tong. Aini loge no nuknai chini Honorable District President Osiram Reang. No aini loge nuknai bo wngkha Ponchomohon Jamatia, Sub Zonal Chairman, Dalak VC. Chini Dalak Sub Zone ni. Hwnkhe chini Paharpur ni netritwo tongpaio. Bangma tong borok. Aboni khe chini jubo neta Sani Ram Reang bung to ekdom satung thatang gari saka achuk ma tongjaha. Borokhe chwng tini bisi boi, bisi boi chwng thangya boklai tong. Hambai.